Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervises toetab Royal Canin. Tere, mina olen loomaarst Tiina Toomet ja seekord istub koos minuga taskus loomaarst Liisa Siimon, kes igapäevaselt töötab Põltsamaa loomakliinikus. Kui me eelmises saates rääkisime doktor Janne Orroga haigustest, mis ründavad loomi väljastpoolt, nakkushaigused ja parasiidid, mida siis loom oma elu jooksul kusagilt võib kinni püüda ja mille vastu meil on väga palju profilaktilise abinõusid juba tänapäeval, siis täna vaataksime seestpoolt väljapoole. Ehk siis, kuidas nii-öelda sisemised probleemid mõjutavad looma. No probleemid pole võib-olla õige sõna, me tahaksime täna rääkida söötmisest ja sellest, et kuidas toit võib looma haigeks teha. Ehk siis söömine või see millegi sisse söömine teeb looma haigeks, samas me ei räägi praegu mürgistustest ega mürgistest ainetest. Minu vestluskaaslane Liisa oli mulle pikka aega tuttav kui väga tubli sisehaigustega tegeleja. Kui ma õigesti mäletan, Liisa, siis sa isegi õpetasid tudengeid maaülikoolis sisehaiguste alal vist, jah? Jah, ma andsin mõningaid praktikume ja mõningaid loenguid tõesti väikeloomade sisehaigustest. Ja siis äkki kuulsin mulle väga sobivalt just siis, kui ma kirjutsin oma raamatut lemmikloomade toitmisest, et sa oled hakkanud huvi tundma siis, no vist õige sõna on söötmise, lemmikloomade söötmise vastu, et kuidas see juhtus? See juhtus lihtsalt niimoodi, et väga paljud loomaomanikud seoses sisehaigustega hakkasid uurima ka loomade õige söötmise kohta, et kuidas oleks õigem sööta, mida sööta, et millega saab teatud haigusi vältida, kas üldse saab ja seejärel ma hakkasin rohkem süvendatult siis uurima rohkem loomade toitumise kohta, kasside koerte söötmise kohta ja käitumise kohta niisamuti. Et sukeldusid ka sellesse džunglisse, kuhu mina eelmine aasta oma raamatut kirjutasin. Et see on niimoodi, et rügad edasi ja üks ühest puhmast või ühest võserikust saad läbi ja siis on järgmine jälle ees. Ja tegelikult see on põnev, aga see on ka hästi keeruline, eks ole ju? Ja väga lai teema, väga keeruline teema ja igal aastal avastatakse uusi teooriaid. Ja et seda, mis on parem ja mis sobib hästi. Seda ma vaatasin ise ka. Tegelikult, kui me ei lähegi väga palju ajast tagasi, ütleme siin mingi 30-40 aastat, noh muidugi veel kaugemale minnes, siis ju toitumisalane esimene probleem oli hoopis nälg. Et põhiline oli see, et saaks kusagilt midagigi ja saaks kõhu täis ja ilmselt ei loomad ise väga hoolinud sellest, mida nad suu pistavad, noh mõnes mõttes nad võib-olla ei hooli ka praegu. See on rohkem nagu meie ettekujutus, et neil on see nii hirmus tähtis, missugune see toidupala välja näeb. Aga ka inimesed, noh, lihtsalt võimalusi ei olnud. Et kui oli ikkagi, mõtleme siin mingisuguseid sadu aastaid tagasi, et talupäres, kui pidi vaatama, et kas sul perele süüa jätkub, siis vaevalt, et keegi koera või kassi poputama hakkas ja kass sõi ju ise hiiri ja sai siis võib-olla natuke midagi kõrvalt. Ja isegi mitte nii väga kauga aeg, nagu see nõukogude aeg, mida mina mäletan, et oli ikka väga keeruline. Meil oli kaks koera kodus. Ja meie keetsime neile suppi või noh, õige poolest keedeti perele suppi ja siis võeti sealt siis see liha välja ja koerad said siis selle suppi ja sellise paksema versiooni koos lihaga ja puruks tambitud kartulite ja porganditega ja meie sõime siis seda suppi ilma lihata sellepärast, et muidu poleks koertele jätkunud. Tänapäeval, ma ei tea, kas keegi niimoodi enam teeb, tänapäeval on valikud tohutult suured. Ja mida suuremad on valikud, seda keerulmiseks läheb elu. Miks see on nii keeruline? Oskad sa mulle vastata? Et miks on keeruline koerale kassile süüa valida? Ja näiteks, et eluaeg on neile midagi antud nii-öelda enda kõrvalt, et miks me praegu niivise ei või teha? No tõenäoliselt sellepärast, et ikkagi lemmikloomade toitumisteadus on väga palju arenenud ja me teame rohkem, et mida nad vajavad ja kui palju nad vajavad. Ja seetõttu, kui me lihtsalt annaksime oma kodutoidujääke, nad tõenäoliselt ei saa kõiki oma vajalike toitaineid kätte ja meie enda toitumine või söömine on ju ka väga palju muutunud, et ma ei saa ju anda koerale jääke näiteks chili kastmest, sest see lihtsalt ei sobi neile, see tekitab kõhulahtisuse. Teed voki ja sushit ja siis sa annad jäägid koerale. Just. No riisi võiks vist anda isegi. Riisi põhimõtteliselt võiks, kui see on maitsestamata, aga jah. Karririisi kindlasti mitte. Ja. Me ei söö lihtsalt ise enam seda soust ja kartulit sellisel kujul, mida võiks korral anda, ilmselt enam nii palju tehta. Ja
eks ka see, et hoolitakse ju rohkem. Et kui me mõtleme seda, et vanasti antigi kondid lihtsalt sellepärast, et need jäid üle, inimene need ei söönud, noh, eks see koer sealt mingid liharibale teiab, siis ilmselt keegi ei arvanud kokku neid koeri, kes kondiummistusest ära surid, eks naabri käest said ju uue koera. Et see on ju ikkagi probleem. See tähendab, et koerale ei ole, kont ei ole toit või mis sina selle kohta ütleksid? Kond kindlasti ei ole toit. Et kondil ei ole tegelikult ju toite väärtust kui sellist. Et see tekitab lihtsalt sellist teravate luukildudega massi sinna soolestiku. Võimalik, et sealt saab võib-olla mõningat kaltsiumi, aga kindlasti ta ei anna energiat, mis on ju söömise eesmärk. Mina ikka ütlen tavaliselt korraomanikel, kes tahavad korrale konti anda, et võib anda küll. Kont on nagu lõbustusvahend. See on selline asjatamine, see ei ole söök, noh, nagu sa sina isegi ütlesid. Ja sellisel juhul muidugi peab tohutult hoolega valima, sellepärast, et toores mingisugune looma või lambar, reie või sääre luu oleks kõige parem. Ümarate otstega kilde ei saa, las ta siis närib. Aga no süldikont on ikka kõige hirmsam asi, mis olla võib ilmselt. Selle toorekondiga nii samuti tegelikult peab ikkagi teadma need riske, et võivad tekida ka hamba- ja mailikahjustused, et mitte ainult see kondi kild ei ole ohtlik seal soolestikus, aga tegelikult ka hamba- ja mailikahjustused on kiired tulema. Mm. Isegi kui see on selline nii-öelda igat poolt ümar, et ta ei saa. No ilmselt ta võib saada. Jaa, nad ikkagi üpris kõvasti hammustavad või üritavad närida. Ja huvitav, et millegi pärast on selline ettekujutus, et metsloom pistab kondid ka nahka. Aga tegelikult nad söövad ju ära ikkagi nii-öelda lihased ja kõõlused isegi natukene ja kõike seda, aga kondid jäävad ikkagi enamasti ju metsa vedelema, et ma küll ei kujuta ette, et hunt hakkab nüüd selge mingisuguse suure põdra mingit sääre või reie luud purustama ja seda jahvatama, et mulle tundub see nagu ebareaalne. Millega pärast arvatakse, et koer seda kangesti nagu tahab teha ja et seda väga kasulik on. Aga no, sealt me jõuamegi nüüd sinna juurde ikkagi, et siin tuli ka see kaltsiumi jutt juba, mis mind igasuguste selliste toitumistrendide juures, mis võibolla ei ole väga läbimõeldud, teeb mind murelikuks, ongi see, et kas nad ikkagi saavad kõik, mida nad vajavad kätte. Ja see ei ole, jälle ütlen ise, tunnistan ausalt üles selle aastaga, mis ma siin ennast läbi närisin nendest söötmisteadmistest, et see ei ole nii lihtne, et meil oleks mingisugune lihtsalt keskmine koer, kes vajab seda nii ja nii palju, et noh, et kui meil on 10-kilone koer ja ta vajab siis nagu N-ühikut midagi, noh, esimeseks tulevad siis kõne alla palju kilokaloreid, eks ole, palju ta vajab valku, palju ta vajab rasvu, palju ta võiks vajada kaltsiumi, fosforit, ja et siis kui meil on 30-kilone koer, et siis 30-kilone koer vajab siis 3 korda N ja nii lihtne see ongi, et ei ole. Aga miks ei ole? Inimesed tahaksid ju lihtsaid lahendusi, lihtsaid seletusi asjadele. See ei saagi nii lihtne olla, sest esiteks see energiavajadus ei ole lineaarne. Et me ei saa öelda tõesti, et 10-kilone koer vajab nii palju energiat, et siis 30-kilone vajab 3 korda rohkem. Et see lihtsalt ei käi niimoodi. Ja no, ei saa lihtsalt korrutada 3-ga ja anda siis hästi-hästi palju süüa või 3 korda rohkem süüa nüüd suuremale koerale. Esiteks väga paljustki ju see toidukoostisest sõltub selle toidu seedus, eks ole, see koer võibolla ei suudagi nii suurt kogust sisse süüa endale, see ei seedu hästi, tekivad seedehäired, et pole ta nii lihtne. Ei ole, jah. Ja siis nagu jälle mõtled, et nagu tahaks nagu mingi talupojamõistusega asju võtta, et nagu mul oma lastele ma ju ei arvuta ja ei anna ju mingisuguseid selles mõttes valmis toite, kus mul on need kilokalorid ära mõõdetud ja kaltsiumi sisaldus ja kõik, et issand, et lastega sain hakkama ja koeraga nüüd siis ei saa, et kuidas see ikka nii saab olla? Mul on küll endal üks teooria, aga ma tahan kuulata, mis sina mulle ütled. Et miks pärast me peame ikkagi nii hirmsasti nagu järgima seda, noh, ma ei räägin koerast ka kassi puhul. No selles suhtes, et meie loomaomanik võtab ju tegelikult selle vastutuse, et mida lemmikloom sööb.
Et ta ei saa ise minna külmkapi kallale ja valida, et täna tahaksin seda teist või kolmandat või ta ei saa ka väljendada oma isusid või soove, eks? Et väga paljuski nad sõltuvad ikkagi meist endist, mida me neile anname ja selle võrra ju sõltub ka nende terviseks ole, et missugune see tervis saab olema. Ja see on see sama, mida ma isegi enda jaoks mõtlesin, et isegi suhteliselt väike laps juba mingil hetkel on võimeline näitama oma soove ja vajadusi välja. No, ei taha, ei söö seda ja taha midagi muud, aga koera ja kassi pealt välja lugeda on seda jube raske ja siis võib tõesti juhtuda nii, et me söödame teda aastaid ja aastaid valesti. Ja ei pane üldse ise tähele. No, siin muidugi kõige drastilisem näide oleks siis see, kes üritab kassist veganit teha. Võibolla peaks selle nüüd siin kohe välja ütlema, et miks see ei õnnestu ja miks seda ei maksa mitte mingil juhul katsetada. Ja kassid tõesti vajavad loomset valku, et saada kätte vitamiine, mineraale ja aminohappeid, et nad tõesti ei suuda vegan toidust neid kätte saada. Et ilmselt on mingisugune õhkõrn võimalus, et kui neid kuidagi sünteetiliselt juurde anda, noh, sest ma ka jälle ma lugesin hästi palju seda teaduskirjandust ja vaatasin, et noh, palju need katsed oli tehtud, et ilma nad ei saa kuidagi, noh, mitte, aga siis peaks andma neid nagu nii öelda sünteetiliselt juurde, noh, siis tegi mulle küsimus, et aga mis selle asja mõte on. Ja kassi puhul on muidugi minu mõelest hästi huvitav see, et ma saatsin sulle ka selle video, kus, noh, see on natukene võibolla jõhker, kus näidatakse, kas kass sööb varblast. Ja see konkreetne kass sõi selle varblase ikka täiesti kõigi saba ja sarvedega. Ja seal ei jäänud sulgegi, ühtegi sulge ei lendunud seal. Ja siis selle mõtled, et seal on selliseid aineid, mida me ei saa talle kuidagi pakkuda, kui me anname talle kanafileed. Eks ole ju? See ei ja ole kindlasti. Varblane, elus varblane ei võrdu kanafileega. Aga kanaga on juhtunud praegu just selline lugu, et noh, ma olen märganud, ilmselt ka kana on suhteliselt odav hästi kätte saadav, et ta oleks nagu mõnede inimeste arvates nüüd siis see ideaal variant, et kui meil on tegemist karnivooriga, ehk siis lihasööjaga, anname talle kana, et siis on kõik hästi. No see ei saa hästi olla, sest tegelikult kanafile iseenesest ei sisalda ka väga suures koguses valku ja seal ei ole ka väga palju kaltsiumi sees, et tegelikult ei tagase kanafilee ikkagi kõiki vajalike toitaineid ära. Ja noh, teine äärmus, mida tehakse, on siis see, et valitakse see kanamaks no, ja söödatakse igapäevaselt kanamaksa ja tegelikult see toob kaasa ikkagi skeletiväärarenguid ja maksakahjustust, et on ka ekstreemseid näiteid juba sellest. Ja ma olen ka ühte kassi näinud, keda kanamaksaga söödati ja kelle skelet oli täiesti muundunud. Just. Et jah, me ei saa tõmmata, ehkki tahaks nagu hirmsasti, et noh, et ta elaks nii nagu ta elaks looduses, aga broiler, kes on kasvatatud kasanduses väga kiiresti üles või no selles kanalas ei ole kindlasti see sama, mis on see hiir või rott või see varblane, keda see kass nagu ise valiks, kui talle antakse valikuid. Ja ta ei sööks ära ju terved broilerid, eks ole, et ta ei saa seda sisikonnast tegelikult neid vajalike vitamiine kätte, et võibolla ta saabki seda fileed ju ainult, et... Nii, aga mis siis teha? Kuidas siis hakkama saada selle keerulise olukorraga? Et mina isiklikult, ma võin kohe ausalt öelda, et ma olen olnud, mul on olnud kiire, ma olen võibolla ka natuke laisk loomaavanik ja mina olen seetõttu valinud valmistoidud oma loomadele. Ma ei hakka siin kedagi reklaamima, mingisuguseid brände nimetama, aga minu jaoks on see olnud nagu hästi lihtne meetod oma loomi täisvõrduslikult sööta. Kui sulle nüüd tuleb selline patsiendi omanik, kes ikkagi väga tahab teha ise, mis ei ole üldse keelatud ja mis on täiesti okei, kui lihtsalt ollakse nõus see vaev ära nägema ja see on minu mõelest vaev. Et kas sa natuke kirjeldaksid mulle, et mis see vaev siis on? Sina teed selle, see üks vaev on sinu vaev, et sa teed selle toitumisse selle programmi või selle menüü sellele loomale, eks? No tegelikult see vajab ikkagi üpris rohket selgitamistööd, et ega see, kui koostada üks retsept, siis ei saa päris teha niimoodi, et kui retseptis on üks lihaallikas, et siis päevalt saab seda lihaallikat lihtsalt muuta, et üks kord panen veise ja teine kord panen kana ja kolmas kord panen segahakk liha, et tuleb lihtsalt selgitada, et see ei ole täpselt sama.
Mm-hmm. Nende toite väärtus on väga palju erinev ja ütleme ka rasva ja valgusisaldus on väga palju erinev. Kindlasti tuleks vaadata üle, et selles kodutoidus oleks siis esindatud korralik valguallikas, et seal oleks ka rasva lisatud, kus on vajalik, süsivesikud, kiudaineid ja siis tuleb hakata mängima nende toidulisanditega, eks ole, et oleks juures multivitamiin, seal eraldi veel B-vitamiin, mineraalained, võib-olla ka mõned aminohapped, mida igas lihas ei ole, pean silmas tauriini. Et tegelikult see on päris suur töö, eks? Ja lisaks sellele siis kindlasti tuleb tähelepanu pöörata asjaolule, et mida see loom teeb. Kui palju ta jalutamas käib, kas temaga tehakse sporti, on ta steriliseeritud, kastreeritud. Et kui suur on tema energia tarbimine, just, eks ole? Et kui palju ta energiat üldse vajab ja kui palju ta toitu on valmis üldse ära sööma, sest mõnikord on niimoodi, et need kodutoidu kogused on väga suured ja loom ei jaksagi need ära süüa. Ja kui siis nüüd sellele, ma ei tea, 2 kilole on arvestatud ilusti korralikult täpselt välja see kogus kaltsiumi, mida ta peab saama, ja et ta tegelikult sööb sellest ära ainult pool, siis ta kogu aeg tekib ju selline kaltsiumi defitsiit, noh, kaltsiumi näide, aga üks kõik, mis muu, kas vitamiin või mineraal. Et see on ka selles mõttes jälle üks väga selline trikiga koht, et me võime küll tahta arvestada, noh, üks kõik kas kaltsiumit või vitamiini nüüd selle toidu koguse peale, aga tegelikult need arvestused ju kõik tuleks teha kilokalorite peale. Just. Sest et kogus, eks ole, ühte toitu ja kogus teist toitu, on hoopis süüakse vähem või rohkem. Mul oli kunagi üks selline näide, ma enda praksises, et mul käis üks dalmaatsane mingi naha probleemiga ilmselt ja ta oli natuke kõhna, mis on dalmaatsaste puhul suhteliselt haruldane. Nemad on ka ikka see tõuk, kes kipuvad ennast nagu laboratoride moodi ikka üle sööma. Ja kui ma omaniku käest küsisin, et kas ta isu on, tõtsin, et tal on väga hea isu, siis ma ütlesin, et äkki ta toidu kogus on siis ikkagi väike, et noh, kui tal on hea isu ja ta on selline kõhnavõitu. Ja omanik ütles mulle, jah, ma olen proovinud talle rohkem anda, aga ma ei jõua siis tema järel koristada. See on nii palju neid unnikuid. No siis ma uurisin selle toidu kohta ja selgus, et tegemist oligi hästi odava toiduga. Ja noh, tegelikult elu ongi selline, et odavas toidus on seeduvat komponenti, noh, kõige tähtsam, mis meil vaja on, seedu proteiin, eks ole, oluliselt vähem. Ja kui see koer siis nagu rohkem sõi, siis ta võibolla sai küll natukene rohkem ka seedud proteiini, mida ta vajas, aga tegelikult sai ta tohutult palju rohkem pallast ainet, mis kõik tuli jälle välja. Ja nii et seda on, need on nii sellised, kuidas öelda, omavahel seotud keerulised asjad, et leida oma loomale sobiv toit. Ühes küllest, ma ei tea, kas see on keeruline, sest et kui me ei ole väga pirtsakad, kui me mõtleme, et meil on, ütleme, loomakliinikutes ja lemmikloomapoodides ikkagi päris hea kvaliteediga toite, siis sealt alati annab otsida midagi ja eriti, noh, tuleks kuulata oma loomarsti, ma arvan, et igal loomal võiks ju olla oma perearst juba, kas või see, kes teda kord 2 aasta tagant vaktsineerib marutoodi vastu. Ja siis tema käest nõu küsida, aga nüüd kui inimene ei kangesti tahab ikkagi ise ka midagi teha. Mina muidugi alati ütles, et ka milleks, kasutage seda aega millekski muuks, siis jookski oma koeraga. Aga võib ju siis aga anda üht sellist täisväärtuslikku tasakaalustatud valmistoitu, mm-hmm, eks ole, ja sinna juurde siis mingisuguseid toitusid mm-hmm oma kodulaualt, toidulaualt. Et kas aegajalt mõni lihakillukene, mõnikord võib olla kala, aegajalt teha ise mingisugune valmistoit. Ja lastega peres jääb ikka pudru törts järgi võib olla või mingi selline asi, et kui ei ole liiga soolane, liiga vürtsitatud. Ja kui ei ole tundliku seedimisega koer, sest mõned lihtsalt ei ole allergik, mis on jälle mina oma mätta otsast vaatan. Ja. Aga see on üks selline läbikäinud number. Ma mäletan, et kui 10% kaloraažist anda midagi muud, et siis see on suhteliselt ohutu. Oled sa ka sellist numbrit kuulnud? Ma olen nõus, et kuski 10% võib jääda siis koeramaiuste jaoks või siis kodutoidu jaoks. Et siis on ikkagi tagatud see, et ta saab oma ülejäänud toidust kõik vajalikud asjad kätte, eks ole. Yeah.
sest üldiselt kui anda juurde nüüd seakõrvasid või sabasid või igasuguseid muid närimismõjuseid, siis sageli nende kalorisisaldus on nii kõrge, et nad ei pruugigi süüa oma valmistoitu nii palju. Ja. Nad saavad kõhu lihtsalt täis. Ja. See ongi see, et miks pärast see peaks olema tegelikult kaloraaži puhul arvutatud, aga mitte nagu koguseliselt. Just. Sest see on täpselt see ka, et sa võid anda 10% sularasva või võid, aga siis see tähendabki, et kõht ongi sellest rasvast ja võist täis ja midagi muud nagu polegi tal põhjust süüa. Ja kassid ju eriti armastavad ja kõiki rasvaseid asju. Et kassi jäädi selle embus öeldakse, et ei ole üldse mitte sellepärast, et nad hirmsti piima tahaksid, vaid neile magus meeldiks, aga et jäädi, see on rasvane, et see on nagu see, mis teile meeldib. Nii, aga me oleme nüüd jõudnud selle jutuga nüüd täpselt sinna, kuhu ma tegelikult jõuda tahtsin, et nüüd ne mure number üks. Näljast oleme võitu saanud 30 või 40 või 50 aastaga, nüüd on ülekaal. Ja see ongi nagu üleüldine probleem. See on nii suur probleem, et see on juba nagu looma kaitsealanile küsimus, et ma tean riike, kus loomaarstid peavad raporteerima looma kaitsesse, kui nende juurde tuleb nii ülekaaluline loom, et see juba takistab tema nagu normaalset elu. Kuidas see juhtus? Mis on juhtus? Miks me söödame oma loomad paksuks? Eks sellised on niimoodi, et toidud on väga maitsvad. Nad on väga energiatihedad, sisaldavad palju energiat ja loomad liiguvad oluliselt vähem kui varem. Ja loomulikult tubane keskkond, koerad elavad enamasti toas, nad ei kuluta enam energiat selleks, et hoida sooja. Mm-hmm. Ja tõesti, vähe käime liikumas. No. Ega see, kui loomamanik ütleb, et jah, meil on suur aed, ta saab ise seal vabalt joosta, sageli nad ei jookse seal ise vabalt, nad molutavad terassi peal, mm-hmm. Ja. Kalorid kuhjuvad, süüa saavad nad põhimõtteliselt mitte millegi eest, mm-hmm. kaetakse laud hommikul ja õhtul, kindel kellaajal nad ootavad seda, mm-hmm. saavad veel lisaks maiuseid ja niimoodi see rasvakiht koguneb. Vaatab ja. Treppi peal kurva näoga, tegelikult just. Vaatab kurva näoga, tahaks jalutama minna, kui omanik mõtleb, oi, ma ise sõin võileiba talle ei andnudki. Eks? Ja siis tahaks seda lustliku nägu näha, kui me anname neile selle närimiskondi, et las nüüd möllab seal terassi peal selle närimiskondiga pool tundi. Koer on rõõmus, võibolla ta oleks rõõmsam, kui ta oleks saanud jalutama minna ja lõhnasid nuusutada. Ja noh, kassiga on muidugi täiesti katastroof, sellepärast, et kui me mõtleme, et kassid ju looduses, kui ta on täitsa omapäi, siis püüavad mingi 7 hiirt päevas umbes, et söönuks saada või see on nagu ikka pöörane kogus ja see on tohutu energia, mis sinna kulub. Ta isegi noh, mitte nii palju, et ta nüüd peaks jooksma selle hiire järele, kõik see varitsemine ja kõik see on ju ikka selline nagu stressirohke olukord, mis võtab ikka väga palju energiat. Ja nüüd neile lihtsalt kallatakse krõbinaid kaussi ja nad noh, siis heal juhul loivavad sinna. Miks me nii teeme? Avaldame arvastust oma loomadele toidu kaudu. Ilmselt küll, eks ole ju. Ja kassidele on see tõenäoliselt ka õpitud käitumine, eks mm-hmm. ole. Et ta tuleb tegelikult võib-olla küsima pai. Mm-hmm. Me tõlgendame seda sellena, et ta tahab süüa. Me oleme kaussi täis ja nii see läheb. Aga noh, mõned sellised... Noh, ma arvan, et sul on neid ilmselt palju neid ülekaalulisi patsiente, kellega sa oled pidanud tegelema. Noh, me ei räägi nendest tehnilistest asjadest, kuidas me alustame kaalumisega ja kuidas see kaalulangetus alguses peab olema selline väike, me ei saa kohe võtta plaks pool kaalust maha. Ja miks me peame ikkagi kasutama spetsitoitu, sellepärast, et tihti peale jälle tahaks selline lihtne mõistus öelda, et noh, mis, annan pool ja kogu lugu, rohkem ei anna lihtsalt, et miks me ei või nii teha? Me ei või niimoodi teha sellepärast, et tõenäoliselt ta ei saa siis kõiki muid aineid ka kätte. No saab neid ka siis just kui poole vähem. Yeah. Eks? Kas see peab olema just spetsiaalne kaalulangetustoit? Ehk ei peagi, aga süvenema peab nendesse numbritesse, et kui palju see toit üht või teist toitaineid sisaldab. Nii et kui me lihtsalt võtaksime poole portsioni maha, siis me võiksime saada mingi puudusaiguse ilmselt, eks? Noh, millestki jääb puudu, aga oled sa näinud, ma ei mõtle kaalulangetusega seoses, aga ma pidin enne ka juba küsima, et no kuna nälg ei ole meil tänapäeval enam selline, et jah, et noh, muidugi mingisugused ooletusse jäätud loomad, aga ütleme nii, et nälga me ikkagi ei näe oma patsientid juures, aga oled sa näinud tõsist puudusaigust üldse oma praksises
Ja mis see põhjus oleks olnud näiteks? Pigem ma olen näinud ikkagi liighaigusi. Oled liiga, nii et puudus ei tule üldse ette puudust praegu. Viimase aja üllatajad ongi olnud see A-vitamiiniga liialdamine, et on tekinud tõesti maksakahjustus A-vitamiini liigtarkimisest, et igapäevane maksasöödmine on siis seda kama. Ja ikkagi ülekaal. Ülekaal ikkagi pigem ülekaal. On selline peamine söötmisega seotud haigus, kui me võime selle kohta haigus öelda, on ikkagi ülekaal. Ja just kutsikate ülekaal. Lausa kutsikate ülekaal juba, jah? Et väga varakult hakatakse suurt kasvukoeri liigselt söötma, tekib väga kiire kasvotempo ja sellega kaasnevad siis tegelikult liigese ja skeleti mured. Aga kas siis tüüpiline on see, et nad annavad lihtsalt kogu selliselt palju või nad annavad valesid asju juurde või siis samas kutsika kasvatamine peaks olema selles mõttes ju, kottide peal on kõik kirjas ju palju ja mida ja et... Kottide peal on kirjas, aga kottide peal see informatsioon jääb kohati keeruliseks, et ikkagi loomarst peaks seletama selle koti peal etiketi omanikul üle, et ta saaks uurida, et kas see on nüüd oodatava täiskasvanud kaalu järgi või on see kutsika keha kaalu järgi, missugused kuud, missuguses vanuses, kui palju, et natuke abistama. Ja ka kindlasti see, et see koti peal välja toodud toidukogus on terve päevakogus, mitte et seda ei anta kolm korda päevas, sest on kutsikaid, kes suudavad kolm korda päevas sellise toidu ära süüa. Kogus ära süüa, jah. Jah, me selliseid küll. Just. Ja suurt kasvukoera puhul ongi see oht ju, kui lihtsalt mingisuguse chihuahua me söödame lihtsalt paksuks võibolla, siis kõik need, kes on sellised 20 kilo ja raskemad juba täiskasvanuna, et seal on võimalik ikka tekitada päris tõsised liigese probleemid ilmselt tuleviku, kui me neid nagu hirmus kiiresti nii-öelda suureks kasvatame ja neile nagu kaalu selga laome. Mis siis, see on tegelikult ju psühholoogia, see on omaniku käitumisharjumuste muutmine, see kui sa tegeled kaalulangetus nii-öelda kliinikustööga, kui sa pead hakkama lemmiklooma kaalulangetama, eks ole ju, see koer või kass võiks iseenesest käia ainult kaalumas. Ja võibolla mõnedel juhtudel on vaja mingit vereproove teha, aga tegelikult on see ju töö omanikuga, eks? See on nii, jah. Ja tegelikult võiks olla ikkagi nii, et see söömine ei ole ainuke armastuse avaldus. Et ma usun, et koerad tegelikult võibolla tahaksidki pigem minna jalutama, mängida, toiduga mängida. Toiduga mängimine on loomade puhul väga lihtsalt süüa. Jah, ja kasside puhul ka jälle mõelda, et kui lihtne see oleks tegelikult ära hoida seda steriliseeritud, kastreeritud kassi, mis paratamatult ikkagi juhtub, et nad hakkavad siis kaalus juurde võtma. Kui ka muid uvisid elus ei ole peale söömise, siis nii läheb. Ja ainevahetus ka, eks ole, kuigi, sinna juurde. Kuigi on leitud, et need koerad, näiteks koerad, kes on eelnevalt olnud väga aktiivsed, nende omanikud on aktiivsed, nad käivad muud kui müttavad mööda parke, jalutavad kolm korda päevas, jooksevad, siis need koerad ei kipu tegelikult pärast kastreerimist ja steriliseerimist ka ülekaaluliseks muutuma, sest nad on edaspidi ka aktiivsed, sest nende omanik on ka aktiivne. Et natukene on ikkagi omanikel ära teha ka, et need loomad ei muutuks. Ja. Selliseks. Aga kassi puhul ma just mõtlen seda, et me ei saa nagu päevapealt tema elu niimoodi muuta, et ta kausist enam üldse toitu ei saa, kui ta on harjunud saama, aga panna sinna kaussi, sest kassi ei ole võimeline lugema, et eile sain 20 krõbinet ja täna saan ainult 5. Et panemegi ainult 5 ja peidame ülejäänu mööda tuba laiali. See kassi elu muutub ju nagu kordades huvitavamaks ja lõbusamaks. Et kui meil on paks kass, siis me ei saa teda enam sundida kuskile kapi otsa toidu järele minema, siis me peame nagu alustama selle kaalulangetusega teisiti, me ei saa sundida paksukest kohe tohutult sportima, meil tuleb järgmine saade
just nagu koeras kui sportlasest, aga kassist sportlast teha on see keeruline. Aga et teha seda kohe algusest peale ja koeraga samamoodi, et kes on üldse välja mõelnud selle, et miks ta peab kausist saama. Ta võiks saada ju, noh, kui nüüd kõike ei jõua, siis vähemalt pool oma toiduportsionist tegelikult oppis taskust preemiana igasuguste ülesannete täitmise eest. Võt see oleks alles elu. Võt see on nagu elamisväärne elu, aga mitte see, et saad kogu aeg vorsti võileiva. Ja see pakub neile palju lusti ja tegelikult loob väga, väga hea sidemega looma omanikuga. Ja. No, psühholoogast rääkides veel, siis muidugi selliseid traditsioone on raske murda. Et, ma olen isegi sellega kokku puutunud, et mõne ülekaalulise looma omanik ütleb, et tema ise peab nagu väga ranget järge, mida ta oma koerale annab, aga no siis on lapsed ja siis on vanaema ja siis on keegi, kes on harjunud hommiku lauast, no, et võt, joovadki kohvi koeraga ja saabki vorsti või leeba. Ja, et neid asju nagu päris päevapealt ära keelata on keeruline, sellepärast, et see on jälle, koer on ju harjunud ja tema jaoks on see nagu väga veider, et nüüd iga hommik ma saan midagi ja nüüd ei saa, aga seda saab ju ka natukene nagu reguleerida, mida sa tal annad, no kui oled harjunud vorsti võileba andma, siis anna ilma võita näiteks, eks ole, tee vorsti viil õhem, tee võileb ise väiksem, aga andma õuna või porgandit, sest kui jälle koera jaoks on ju tähtis see protseduur ise, see, et talle antakse midagi. Kui mitte nii oluline see, et mida ta sealt täpselt saab, eks ole ju. Tõsi. Et seda nagu annaks ka jälle, sellega annaks ka jälle natuke reguleerida. Aga üldiselt ma pean ütlema, et ma ei ole märganud. Ma tõesti ei ole märganud ja ma ei tea, kuidas juhtus selle 30 aasta jooksul, et loomad on ülekaaluliseks läinud. Noh, ma olen märganud, et see on juhtunud, aga kuidas? Ja samal ajal, kui me räägime inimestest, kes ei saa piisavalt täisväärtuslikku toitu, ka Eestis, ikka ju tulevad mingid numbrid, et kus on kas peredes lapsed, kes ei saa piisavalt süüa. Noh, kui me räägime maailmast, kui palju on nälgivaid inimesi. Ja siis on äkki tohutul koer ja kasse, kes võiks see poole oma toidust ära anda nälgivate inimeste hüvanguks. Et see on ikka uskumatu lugu, mis juhtunud on. See on meie heaolu kasv ilmselt. Nii on. Et, ja. Kas sa oled uurinud ka, mina natuke uurisin seda käpajälje küsimust. Mida see tähendab, see, et on nii palju lemmikloomi ja kõik nad ju söövad, vajavad, ma ei tea, rihmasid, riideid, mis see kandepuure, lisama puure, mida iganes. Et mida see teeb nagu meie keskkonnale? Ma ei ole otseselt sellesse teemasse väga palju süvenenud, aga mõningaid artikleid olen uurinud. See on ka hämmastav. Et ma jälle ka, ma üldse ei olnud selle peale mõelnud ja nüüd, kui ma seda raamatut kirjutsin, siis ma hakkasin neid otsima ja sain aru, et see on ikka päris võimas see käpajälg, mis järgi jääb. Noh, juba alustades sellest, et liha tootmiseks on vaja üles kasvatada need loomad ja need loomad käivad kusagil karjamaal ja need karjamaad haritakse üles ja nende üles harimiseks kuulub nii ja nii ja nii palju energiat ja kütust. Et see on suur ja minule meeldiks ka nii mõelda, et kui ma ei sööda oma looma üle, et ja kui ma valin ka mingisuguseid selliseid nii-öelda paremaid valikuid, et siis ma ikkagi teeksin ka meie maailmale midagi head. Aga noh, see ei ole võibolla nüüd, kui sulle tuleb toitumisnõustamisele keegi, et see ei ole võibolla selle hetke küsimus, aga mulle hästi meeldiks, et kui inimesed ka niivisi mõtleksid. No tegelikult on nii, et sööta tasuks ikkagi selle järgi, kui palju loom vajab. Ja. Et me ei ostaks kokku erinevaid maiuseid, võibolla erinevaid toitusid lihtsalt selleks, et me saame ja me tahame pakkuda, et võibolla kõiki mõistlikuse printsiibil ikkagi anda ja tarbida nii palju, kui on vaja. Ja sellist juttu ma tavaliselt ütlen, et ma ei taha kuulata, kui keegi hakkab rääkima eriti koera kohta, et talle ei maitse, talle alguses see toit maitse, see nüüd talle enam ei maitse, siis ma ütlen, ma ei usu seda.
koerte maitsmismeel on nii kehvasti arenenud, et pigem ta ootab teid mingisugust tähelepanu selle toiduga seoses ja et ta ei saa kas seda piisaval määral, aga see, et talle mingi toit ei maitse, see unustage küll ära. Kui muidu hästi sööv koer muutub ootamatult isutuks, siis tuleb temaga minna ilmselt arsti juurde, sest tal võiks olla mingisugune terviseprobleem. Aga selle tõdemusega me võiksime täna lõpetada. Aitäh sulle, Liisa, ehkki siin Aitäh. Juttu oleks pikalt-pikalt, aga võib-olla siis mõni teine kord ja mõnest nii-öelda spetsiifilisemast toitumise probleemist. Aitäh veel kord ja kuulake Aitäh. Meid jälle! Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Royal Canin.